Ketika saya jalan-jalan ke kebun, saya menemukan pohon talas atau pohon lompong. Karena pohonnya yang indah, saya pun penasaran dengan batangnya. Saya potong seperti ini, teman-teman. Ini lihat masih banyak getahnya ya. Kita bersihkan dulu. Kemudian kita potong lebih kecil. Seperti ini. Hasilnya potongan kecil. Kita perlihatkan dengan jelas. Lebih penasaran lagi. Saya taruh ke kaca. Nanti saya zoom bagaimana hasilnya seperti ini ya teman-teman. Kita zoom lebih dekat lagi bagaimana pohon talas ini. Seperti ini ya, berongga-rongga ternyata.